Listen to me and listen carefully. Akadosh Baruch Hu, he is the souls of Am Israel. Who are we? Do you know who you are? You are Eloka Mimaal. You are part of God from heaven. That's who you are. God Himself, He constricted Himself, He divided Himself to units and He brought those souls down. Those are sparks of godliness of Him. You are Yude, you Jewish, your khelek eloka mimaal, your part of God. Now God took himself and divided himself. He cut himself to pieces and he planted those pieces in physical bodies, in prisons, in boxes, in contaminated flesh and bones, bodies that are contaminated in the contamination of the snake, tumat hanachash. And he put himself in prison. And he is now, He is with them now inside of their contamination. He is there. He is trapped. Built a mishkan for me, a place to live, and I'm going to live inside of you, not in the mishkan. He asks you to build a mishkan. And where He going to live, build me a home, and I'm going to live inside of your heart. That's what Hashem is saying. When he going to see. that you serve him that you listen that you went and built Beit HaMikdash what he gonna do he gonna live inside of you not in Beit HaMikdash he doesn't need Beit HaMikdash no house in the world can contain the light of Hashem Mid Barach Hashem had to to constrict himself so badly so hard to bring himself down into Beit HaMikdash but inside of your heart he's got a lot more space because Lev Melachim En Cheker because to your heart there's no size no measure